Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya Basis gurupor Arkanor hókdar ókkol? Arkan zobinolla kucíc mehénnot goródde báiyain, murubbi ól, maa bóinain ól. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya onorár sámmottú ekkán moudu loiyóre házir óiyi. Aziya tarík óilde 16 tarík Januwari, 1 mac, 2023. Te hás gorí Bangladecór refuzi kemor mazé añár mozolum Rohingya baf bái maa bóinain, onoráre hoóidde, ar granor bútore asé dé Rohingya maa bóinaindóre yó hoóidde, onorár fuaindór hálot onorá só, ze baf maye biyaiyé, hé baf mattú fuaindór hálot saá foribó, siyárar uzu, siyárar uzu saá foribó. Onorá Allaye diyé doulot, alhamdulillah. Allaye onorá añáráre diyé dé fuzzíyain Allar gulami goríbolla, nizor otónor mazé zaiyóre Allar ebadot goríbolla. Arkan zobinor mazé Mog Borma asé dé híin loi juddó jahad goríbolla Allaye añáráre duniyar mazé de faraiyé dé. 12 bosór lóti ór mikká, 40 bosór lóti mikká, yiánor mazé dormanor mazé onorár fuain, onorár beçáin, iínor cokól hondilla óiye só. Yiáñttu kóde añárár murubbiye ekká bidiyo biyain niya, 1 minit 31 sekend. Uggúa Rohingya bái, boc kúb óile 16 bosór, 15 bosór óibo diya. Hondilla nurani cokól Allaye banaiyé, Allar ebadot goríbolla. Aziya hé fuawar cokólgán só, hé fuawar cokólgán só. 80 bosóijja, 80 bosór héndilla murubbir, subhánallah, galot dúli giyói. 90 bosór héndilla umor óiye dé, héndilla murubbir galot dúli giyói. Dini galot sáinna bútore góli giyói. Í kiyólla góli giyói dé? Ó Arkanor juan ókkol, Bangladecór refuzi kemor juan ókkol, nizor otónor kucíc nogorór, nogorór. Yaba tabletor, yaba tablet zibá niki hoór, híba ede bicí luksan gorér, bicí hóti bicí hóti gorér. Onorá Bangladecór refuzi kemor mazé zin niki báiyain asó, nojuwan báiyain, ar granor bútore zin niki nojuwan báiyain asó, onorá fesor mazé aina raikkó. Onorá zettót yaba tablet hoór, hárami ziníc, Allataala añárar nobi ókkole maná goijjé dé ziníc, onorá siyáragan onorá aina dóriyóre só. Onorá siyáragan aina dóri só. Yaba tablet zetará deki hoór, hétarare hoó zadde, onora meérbani gorí e ham yiánottú onora dure zogói. Onora ham yiánottú Allar rastat zogói. Toóu ham yiánottú basi táko. Aijja 12 bosór fuainde zodi endilla yabar tablet bebohár goille, galot sáinna tainna, hére afsus. Onora só, aró fiskul uggúa dóijje, Busidongor hon zagar bolo hoór, e olwa foicá fua ibár galot sáinna gan, onora tuno fuzzéin asé. Onorár fuzzéindor galot sáinna loiyóre yaba tablet hádde nojuwan báiyaindor galot sáinna loi onora forok goró, hoddúr bec kom de híyan. Hoddúr bec kom de híyan só. Aró 90 bosór héndilla umor óiye de murubbi sáfor, Allah hefazot goró, híbar galot sáinna, fuar ibár galot sáinna loi, añára 90 bosór umor óiye de murubbir galot sáinna loi honnán baribó? 90 bosór boc faiyé de híbar galot sáinna siyára híyan conkaibó. Onora só, e fuar hálot. Aziya fua ibá buli no, Bangladecór refuji kemor mazé, Arkanor zobinor mazé, ziín niki nojuwan báiyain asó, onoráre aroz gorí hoó zadde, Allaré dhoro, moutor uzu kíyal goró, yabar tablet hána félai do. Onorár siyára cókol bicí hoití bicí nafosón dahá zar. Onorá añáráre banaiyé de Allaye, Allar ebadot goríbolla. Nizor otónor mazé Mog Bormaye zulúm gorédde híin loi juddó jahad goríbolla. Onorá juddó jahad nogoríyore Bangladecór refuji kemot, granor bútore onorá yabar tablet iín bebohár gorór, nicá hoór, gaza hoór, onorá siyára, onorá só. Allar kiyamotor maçor mazé Allaré ki zuab diba? Onorá ye dehór, añára ye dekír, baár decór híine, Bangladecór refuji kemor mazé asé nojuwan báiyaindor siyára gín hondilla só na báiyain. Dini galot sáinna góilloi bútore. Dini galot sáinna bútore góilloi. Abbe nuarer héen hoilé 10 kiló, 10 kiló soil añçibó dini yíanot. Kiyólla añçedde? Yabar tablet iín hádde hétolla, gaza hádde hétolla, nicá hádde hétolla. Bangladecór refuji kemot, granor bútore, meérbani gorí thaim asé. Onorá hárami hamottú dure zogói, bála hamot zo, bála rastat zailé Allaré faiba, Allaré lot faibó. Onoráre bicí hoití bicí mana gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.